Yo nunca imaginé que mi propia sangre me traicionaría en el altar de la familia. Pero ese día en Málaga, bajo el sol implacable, mi hermana me miró como si fuera un monstruo disfrazado de uniforme. Tomás. ¿Por qué no puedes ser normal? ¿Como todos? Susurró ella. Y en ese instante, el mundo se me derrumbó como un castillo de arena ante la marea. Y entonces, Héctor, el novio perfecto que todos adoraban, se acercó con una sonrisa que cortaba como un cuchillo. Y confesó lo que nadie esperaba: yo también te quiero. Tomás. Siempre lo he hecho. Pensaba que el uniforme de oficial del ejército me blindaba contra todo, las miradas torcidas en los barracones, los chistes velados en las reuniones familiares, incluso el vacío que me carcomía por dentro cada noche en mi piso de alquiler en el centro de Málaga. Era un escudo de paño verde oliva, bordado con insignias que gritaban disciplina y honor. Pero nada de eso importaba cuando el peso de mi secreto me aplastaba el pecho. Hasta que ese día ocurrió. El día de la boda de mi hermana Carmen. Cuando el velo de la hipocresía familiar se rasgó de golpe y me dejó sangrando en medio de la fiesta. Me llamo Tomás Ruiz. 34 años. Capitán en la Legión Española. Con cicatrices de misiones en el Sáhara que nadie ve porque las llevo en el alma. No en la piel. Vivo en un Málaga que bulle de vida, el aroma a churros fritos en las mañanas del mercado de Atarazanas. El eco de las guitarras flamencas en las tabernas de la Alameda. El mar Mediterráneo que lame la Costa del Sol como un amante impaciente. Pero para mí, esa ciudad es un laberinto de dobles vidas. De día, soy el hijo mayor responsable. El militar estoico que envía postales a mi madre desde las bases remotas. De noche, soy el hombre que se escabulle a bares discretos en el Soho, donde las luces neón parpadean sobre cuerpos que se rozan en la penumbra, buscando un roce que no me haga sentir como un criminal. Mi familia es el nudo que me ahoga. Mi padre, Javier, un exmarino jubilado que pasa las tardes en el bar del barrio gritando sobre el orden natural, mientras se echa un vermú. Siempre me ha mirado con esa decepción muda. Como si mi soltería fuera una afrenta personal. Hijo. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza? Mira a tu hermana. Con Héctor. Ese sí es un hombre de verdad. Mi madre, Rosa, es la mediadora eterna. Con sus manos callosas de coser mantones en la feria y sus ojos que evitan los míos cuando el tema de las novias sale a colación. Y Carmen, mi hermana pequeña, la joya de la corona. 28 años y un vestido de novia que costó más que mi sueldo mensual. Siempre ha sido el puente frágil entre nosotros. Ella sabe. O al menos intuye. Mi verdad. Lo vi en sus ojos la Navidad pasada, cuando me pilló mirando demasiado tiempo a un amigo en la cena. Hermano, ¿estás bien? Me preguntó. Y yo mentí con una sonrisa que me dolió en los labios. Pero Héctor. ¡Ay! Héctor Morales. El prometido de Carmen. Lo conocí hace 2 años. En una barbacoa familiar en la playa de Pedregalejo. Alto. Moreno. Con esa mandíbula cuadrada que parece tallada en piedra caliza malagueña y ojos verdes que brillan como el aceite de oliva bajo el sol. Era ingeniero naval. El tipo de hombre que mi padre aplaudía con un "ese es el yerno que España necesita". Educado. Ambicioso. Con un piso en el Limonar que olía a sándalo y éxito. Desde el primer día, algo en él me desarmó. No era solo su risa ronca que retumbaba como truenos lejanos.
ni la forma en que sus manos, grandes y callosas de tanto manejar barcos, rozaban accidentalmente las mías al pasar el salero. Era la manera en que me miraba cuando nadie veía, un segundo de más. Un parpadeo que decía yo también lo siento. Pero yo lo enterré. Porque ¿qué sentido tenía? Él era el futuro de mi hermana. El pilar de la familia que yo nunca podría ser. La boda se celebraba en la finca El Jardín. Un rincón escondido en las colinas de Málaga, donde los olivos centenarios custodiaban mesas blancas y guirnaldas de jazmín que perfumaban el aire como un sueño andaluz. Llegué temprano. Con mi uniforme impecable. El sable al cinto como un recordatorio de mi fachada. Mi madre me abrazó con fuerza. Sus pendientes de perlas tintineando. ¡Qué guapo estás! Hijo. Hoy es el día de Carmen. Pero verte así me llena el corazón. Mentira piadosa. Lo sabía. Mi padre gruñó un saludo desde la barra. Ya con un gin tonic en la mano. Capitán Ruiz. Mantén la espalda recta. Que no nos desvergüenzas. Y ahí estaba Carmen. Radiante en su vestido de encaje. Ajustándose el velo con manos temblorosas. Tomás. ¿Crees que soy feliz? Héctor es. Perfecto. Su voz se quebró un poco. Y yo quise abrazarla. Decirle que el perfecto no existe. Que el amor es un campo minado. Pero solo asentí. Tragándome las palabras. La ceremonia fue un borrón de votos y lágrimas bajo el arco de rosas. Héctor. De frac negro que le ceñía los hombros como una segunda piel. Juró amor eterno a mi hermana con una voz que vibraba en mi pecho. Carmen. Eres mi sol. Mi Málaga eterna. Y yo. Sentado en la tercera fila. Sentía cada palabra como un puñetazo. ¿Por qué dolía tanto? Porque en mis sueños más oscuros era yo el que pronunciaba esos votos. Yo el que tomaba su mano bajo las estrellas de la Costa del Sol. Pero la realidad era cruel, yo era el tío soltero. El militar sin herederos. El secreto que mi familia toleraba como una mancha en la alfombra. La recepción estalló en risas y claxones de flamenco. Mesas cargadas de jamón ibérico. Gambas al ajillo y botellas de manzanilla que fluían como el Guadalmedina en invierno. Bailé con primas lejanas. Charlé con tíos sobre fútbol del Málaga CF. Fingí interés en las anécdotas de mi padre sobre sus días en la Armada. Pero el nudo en mi garganta crecía. Carmen se acercó. Radiante. Con el ramo en la mano. Hermano. Baila conmigo. Por los viejos tiempos. La pista era un remolino de cuerpos. El DJ pinchando Volare mezclado con saetas modernas. Susurró en mi oído. Mientras girábamos, Tomás. Sé que estás sufriendo. Por eso. Por lo tuyo. El mundo se detuvo. ¿Qué dices? Balbuceé. Pero ella solo sonrió triste. No soy tonta. Pero hoy es mi día. Mañana hablamos. Y se alejó. Dejando un vacío que Héctor llenó sin saberlo. Él se acercó entonces. Con 2 copas de cava en la mano. Capitán. ¿Me concedes este baile? O mejor. Esta charla. Su aliento olía a menta y mar. Y por un segundo. Olvidé el uniforme. La familia. Todo.
Hablamos de naderías, el calor malagueño. Las misiones en África. Su último barco botado en los astilleros de Cádiz. Pero sus ojos. Dios. Sus ojos me desarmaban. Eres un hombre valiente. Tomás. En el ejército. En la vida. Yo admiro eso. Su mano rozó mi brazo. Un toque fugaz que quemó como brasa. Y entonces. Mi padre irrumpió. Ebrio y jovial. Héctor. Hijo. Ven. Cuéntame de esos barcos. ¿Y tú? Tomás. ¿Dónde está esa novia que te prometí encontrar? La risa colectiva fue un latigazo. Todos miraban. Esperando mi excusa habitual. ¿Pronto? Papá. ¿Pronto? Pero el cava se me atragantó. Y salí a los jardines. Al cobijo de los olivos. Donde el sol poniente teñía el cielo de sangre. Allí. Solo. Me quité la gorra y dejé que las lágrimas vinieran. ¿Por qué yo? ¿Por qué este peso eterno en un país que presume de libertad pero me juzga en susurros? Málaga. Mi hogar. Mi prisión. Pensaba que podía soportarlo. Que el amor propio era suficiente armadura. Hasta que oí pasos. ¿Héctor? Tomás. ¿Estás bien? Su silueta contra el atardecer era un dios pagano. Y en ese momento, algo en mí se rompió. No. Héctor. No lo estoy. Y tú lo sabes. Sus palabras colgaron en el aire como humo de un cigarro mal apagado. Denso y asfixiante. Me miró. No con lástima. Sino con esa intensidad que siempre había notado en él. Como si pudiera leer las grietas en mi armadura. Sí. Lo sé. Admitió. Y su voz era un ronroneo bajo. El tipo de sonido que se filtra en los sueños y no sale. Nos quedamos allí. Bajo los olivos que susurraban secretos al viento de la sierra. Mientras la fiesta retumbaba a lo lejos como un eco de normalidad que no nos pertenecía. ¿Desde cuándo? Pregunté. Mi voz ronca. Traicionándome. Él se acercó un paso. Lo suficiente para que oliera su colonia. Un aroma a bergamota y sal marina que me recordaba las playas de mi infancia en Benalmádena. Desde la barbacoa. ¿Tu risa? Tomás. Es como el mar, impredecible. Profundo. Me atrapó. No supe qué decir. Mi mente era un torbellino, la imagen de Carmen riendo con sus amigas. Mi padre brindando por la familia unida. Y ahora esto. Héctor confesando en voz baja lo que yo había enterrado bajo capas de disciplina militar. ¿Y Carmen? ¿Ella lo sabe? Sacudió la cabeza. Y por primera vez vi grietas en su fachada perfecta. No. Y no puedo. La quiero. Tomás. De verdad. Es mi amiga. Mi compañera. Pero tú. Eres el fuego que no puedo apagar. Sus palabras eran un veneno dulce. Y yo las bebí. Sabiendo que me matarían. Porque en ese instante. Bajo el cielo malagueño que se oscurecía con promesas de tormenta. Quise creer que había un nosotros posible. Que Málaga. Con sus fiestas y sus mentiras. Podía acoger algo tan roto como yo.
Pero la realidad nos alcanzó como una ola traicionera. Mi prima Lola, ebria de sangría, salió tambaleándose de la finca, riendo. Tomás, ¿dónde te metes? Papá te busca para el brindis. Héctor se apartó, ajustándose la corbata, volviendo a ser el novio impecable. Hablamos después, murmuró. Y su mano rozó la mía una última vez. Un fantasma de calor que me dejó temblando. Regresé a la fiesta con la gorra bajo el brazo, el rostro compuesto en una máscara de oficial. El brindis fue un ritual cruel, mi padre alzó la copa, su voz tronando sobre el micrófono. Por Carmen y Héctor. Por el futuro de esta familia. Y por Tomás, que un día traerá una novia que nos haga abuelos. Risas estruendosas. Palmadas en la espalda. Carmen me miró desde el centro. Sus ojos suplicantes, sonríe. Hermano. Y yo sonreí. Pero por dentro, el ácido de la humillación me corroía. Esa noche, en mi hotel cerca del puerto, no dormí. El cuarto era un cubículo impersonal, con vistas al muelle donde los barcos crujían contra los amarres, recordándome lo frágil que es todo. Me desvestí frente al espejo, el uniforme cayendo como una piel mudada, revelando el cuerpo marcado por años de marchas y silencios. ¿Quién era yo sin el escudo? Un hombre de 34, con arrugas prematuras alrededor de los ojos y un corazón que latía por alguien prohibido. Pensé en Héctor, en su confesión robada. Y el deseo me invadió como una fiebre. Saqué el teléfono. Abrí la app que usaba en secreto, esa donde los perfiles son anónimos y las noches fugaces, pero cerré de golpe. No esa noche. No después de él. Los días previos a la boda habían sido un preludio de esta agonía. Llegué a Málaga desde mi base en Ronda una semana antes, con permiso especial para apoyar a la familia. Mi madre me había llenado la agenda, pruebas del vestido de Carmen, catas de vino en bodegas de Ronda, cenas donde todos pinchaban sobre mi vida sentimental. Tomás. ¿Y esa chica de la base? La morena que mencionaste. Mentiras sobre mentiras. Y Héctor estaba en todas partes, ayudando con los detalles, cargando cajas de flores con esa facilidad felina, besando a Carmen en la mejilla mientras sus ojos buscaban los míos. Una tarde, en la playa de la Malagueta, nos cruzamos solos. Él yogueando, yo paseando para aclarar la cabeza. Capitán. ¿Entrenando el alma? Paramos. El mar rugiendo a nuestros pies. Hablamos de todo y de nada, el calor que asfixiaba, las estrellas que se veían mejor desde el desierto. Su sudor brillaba como perlas en su pecho. Y yo aparté la vista, maldiciendo mi debilidad. Pero el dolo se acumulaba en silencio, como arena en las botas durante una marcha. En la cena de ensayo, mi padre me acorraló en la cocina. Hijo, sé que eres diferente. Pero por Dios, no lo muestres hoy. Carmen merece un día perfecto. Sus palabras fueron un mazazo, envueltas en cariños paternal. ¿Diferente? Quería gritarle que era humano, que el amor no elige uniforme ni orientación. Pero tragué saliva. Asentí. No te preocupes, papá. Soy un soldado.
Esa noche, solo en mi cuarto de la casa familiar, el mismo donde crecí con pósters de toreros y mapas del mundo, lloré como un niño. El techo agrietado me devolvía el eco de mis sollozos. Y juré que mantendría el secreto. Por Carmen. Por la paz frágil que nos unía. La humillación empezó sutil. Como un sarpullido que pica antes de arder. Durante la recepción. Un tío lejano, borracho de anís, me palmeó el hombro. Tomás. El soltero de oro. ¿Esperando a la mujer perfecta o qué? Risas. Mi respuesta. Un chiste forzado. Luego. Una tía, ¿no te gustan las chicas? ¿Mijo? Con ese uniforme. Cualquiera caería. Más risas. Más puñales. Carmen lo notó. Me llevó aparte. Ignóralos. Son idiotas. Pero sus palabras no borraban el veneno. ¿Y Héctor? Él bailaba con ella. Pero sus ojos me seguían. Un lazo invisible que me ataba y me liberaba a la vez. En un momento de descuido. Me acerqué a la barra por un trago. «¿Estás guapo esta noche?», murmuró él. Pasando a mi lado. Mi corazón martilleó. Tú también. Futuro cuñado. Palabras inocentes. Pero cargadas de subtexto que solo nosotros entendíamos. La tensión crecía. Un volcán dormido bajo la superficie festiva. Mi madre. Siempre intuitiva. Me tomó la mano en un rincón. Hijo. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma. Quise contárselo todo, el secreto que me devoraba. El amor imposible por el hombre que se casaba con mi hermana. Pero solo dije, nada. Mamá. Solo el calor. Ella suspiró. Ajustándome la solapa. Eres mi orgullo. Tomás. Pase lo que pase. ¿Orgullo? En ese momento. Lo dudé. La familia era un tapiz tejido con hilos de expectativas, matrimonio. Hijos. Normalidad andaluza. Yo era la costura floja. El hilo que amenazaba con deshacerlo todo. Y entonces. El primer golpe real. Durante el corte de la tarta. Mi padre subió al estrado improvisado. Familia. Hoy celebramos no solo a Carmen y Héctor, sino el legado Ruiz. Hombres fuertes. Mujeres fieles. Y Tomás. Mi capitán. Que pronto nos des nietos para continuar la línea. El flash de las fotos me cegó. Pero no tanto como las risas. Sentí las miradas, curiosidad. Burla. Pie. Carmen palideció. Apretando la mano de Héctor. Él me miró. Y en sus ojos vi furia contenida. Pero yo me quedé helado. El sable a mi lado de repente pesado como plomo. Salí. Como dije. A los jardines. Y allí. Su confesión me dio alas y cadenas a la vez. Desde ese encuentro. La noche se volvió un laberinto. Regresé a la fiesta. Pero ya nada era igual. Bailé con obligación. Bebí con rabia. Observé a Héctor y Carmen en su burbuja de felicidad prestada. Ella parecía radiante. Pero yo veía las sombras, la forma en que su mano se crispaba en la de él. Como si intuyera el abismo.
¿Sabría? ¿Sospecharía? Mi mente giraba en espiral, reviviendo cada mirada robada, cada roce accidental. En el ejército, había aprendido a compartimentalizar el dolor en una caja, la misión en otra. Pero aquí, en mi propia boda familiar, las cajas se rompían. Al final de la noche, cuando los invitados se dispersaban como humo, Carmen me abrazó. Gracias por estar. Hermano. Te quiero. Sus palabras eran un bálsamo amargo. Héctor se unió, besándola en la sien. Pero su mirada se clavó en mí. Buenas noches, Tomás. 3 palabras que pesaron como una promesa rota. Me fui al hotel. El mar rugiendo afuera como mi conciencia. Dormí a ratos, soñando con uniformes empapados en sangre y manos que no podía tocar. Mañana sería otro día en Málaga. Pero nada volvería a ser igual. El secreto ya no era solo mío. Los días después de la boda fueron un purgatorio lento. Como caminar por la arena caliente de la playa de Palos sin zapatos. Cada paso un recordatorio de la quemadura. Málaga se desplegaba ante mí con su indiferencia cruel. El bullicio de la calle Larios lleno de parejas entrelazadas. Los vendedores de espetos en la Malagueta gritando ofertas. El sol que doraba las cúpulas de la catedral como si el mundo no se hubiera inclinado en su eje. Yo volvía a mi rutina de capitán, reuniones en la base. Simulacros bajo el cielo implacable de la costa. Pero mi mente era un rehén de esa noche en Los Olivos. ¿Héctor? Su confesión. El roce de su mano que aún sentía como una marca a fuego en la piel. No lo vi durante una semana. Carmen y él se fueron de luna de miel a las cuevas de Nerja. Un nido romántico de estalactitas y ecos que ahora me parecía una burla. Ella me mandaba fotos, sonrisas radiantes en playas vírgenes. Captions de para siempre. Yo respondía con emojis. Pero cada imagen era un cuchillo. ¿Estaría él pensando en mí mientras la besaba? ¿O era todo una ilusión mía? ¿Un delirio nacido de años de soledad? En el ejército. Había tenido amantes fugaces, un teniente en Melilla que duró 3 noches. Un sargento en Zaragoza que terminó en lágrimas y traslados. Pero Héctor era diferente. Era real. Tangible. Prohibido. La adicción empezó a filtrarse en lo cotidiano. Como el salitre que corroe los barcos en el puerto. Mi madre me invitó a comer el domingo. Una tradición inquebrantable en nuestra casa de extrarradio. Con vistas al monte Gibralfaro. Ven. Hijo. Extrañamos tu cara. Fui. Con el uniforme de paisano, camisa planchada. Pantalón caqui. La fachada intacta. Mi padre ya estaba en la mesa. Diseccionando el periódico con gruñidos sobre la decadencia moral de la juventud. ¿Ves esto? Bodas raras. Gente viviendo como quieren. En mis tiempos. Mi madre sirvió paella. Su especialidad con conejo y judías verdes. Y me miró con esa ternura que duele. Tomás. Cuéntanos de la base. ¿Alguna novia en el horizonte? El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tintineo de los cubiertos. Mi padre alzó la vista. Sus ojos acuosos clavados en mí. Sí. Hijo. No puedes seguir así. Eres un Ruiz. Por Dios. La familia necesita herederos. Las palabras me golpearon como un pelotón de fusilamiento.
¿Herederos? ¿De qué? ¿De una línea de hombres que reprimían todo lo que no encajaba en su molde de machismo andaluz? Tragué el arroz, que se pegaba en mi garganta como arena. Pronto. Mamá. Estoy ocupado. Pero mi voz tembló. Y mi padre lo notó. Ocupado. Dice. ¿Ocupado escondiéndote? Mira. Tomás. Sé que eres especial. Pero el mundo no espera. Héctor ya lo hizo bien. Aprende de él. Aprender de él. El ironía me revolvió el estómago. Héctor. El hombre que me había confesado su deseo en susurros. Ahora era el modelo de virtud familiar. Me excusé. Saliendo al balcón con una cerveza en la mano. El barrio bullía abajo, niños pateando un balón. Vecinas chismorreando al sol. Málaga. Mi cárcel dorada. Llamé a un amigo de la base. Un compañero que sabía mi verdad y nunca juzgaba. Tío. Estoy jodido. Le dije. Y el río suave. Todos lo estamos. Capitán. Pero tú eres fuerte. No dejes que te rompan. Fuerte. Esa palabra era mi mantra. Pero esa tarde. Se sentía hueca. La humillación se volvió crónica. Un goteo que erosionaba la roca. En el trabajo. Era sutil, un superior que bromeaba sobre los maricas en las Fuerzas Armadas. Riendo como si fuera inofensivo. Yo asentía. Planeaba rutas de patrulla en mi cabeza para no oírlo. En casa. Era directo. Mi prima Lola. La misma de la boda. Me mandó un mensaje, oye. Tomás. ¿Vienes a la cena de Navidad? Trae a alguien. Que ya estás mayor para ir solo caraguiño. El emoji era un dardo. Respondí con evasivas. Pero el daño estaba hecho. Me sentía invisible y expuesto a la vez. Como un soldado sin cobertura en campo abierto. Y entonces. Héctor volvió. Una tarde de lluvia torrencial. Típica de diciembre en Málaga. Cuando el Guadalhorce se desborda y las calles se convierten en ríos. Estaba en un café cerca de la Plaza de la Merced. Picasso en la mente. Sorbiendo un café solo para ahogar los pensamientos. Entró empapado. Sacudiéndose el agua como un perro fiel. Y me vio. Tomás. Su voz cortó el vapor del espresso. Nos sentamos. El mundo afuera un borrón gris. Habló de la luna de miel, fue hermoso. Pero. Vacío. Sus ojos. Tormentosos como el cielo. Me atraparon. ¿Vacío por qué? Pregunté. Aunque lo sabía. ¿Por qué no eras tú? El café se enfrió mientras desentrañábamos el nudo. Me contó de su infancia en Cádiz. Hijo de pescadores. Soñando con barcos y libertades que nunca tuvo. Siempre supe que me gustaban los hombres. Pero Carmen. Era segura. Familia. ¿Estabilidad? ¿Estabilidad? La palabra me revolvió. ¿Y ahora? ¿Qué pasa ahora? Él tomó mi mano bajo la mesa. Un gesto osado en público. Pero el local estaba vacío. No lo sé. Pero no puedo parar de pensarte.
El beso que siguió fue inevitable. Un choque de labios salados por la lluvia y el deseo reprimido. Fue breve. Desesperado. En el baño del café. Con el espejo empañado testigo. Sus manos en mi cintura. Mi uniforme imaginario desechó. Esto es una locura. Jadeé. Pero no me aparté. Salimos a la tormenta. Caminando sin rumbo por las callejuelas empedradas. Málaga bajo la lluvia es mágica y melancólica, farolas reflejadas en charcos. El aroma a tierra mojada mezclado con frituras de bares. Hablamos en susurros. Planeando lo imposible. Deberíamos decírselo. Propuso él. Y yo me detuve bajo un toldo. ¿A Carmen? ¿A mi familia? Nos destrozarían. Él asintió. Pero su mandíbula se tensó. Vale la pena el riesgo. Por nosotros. Nosotros. La palabra era un bálsamo. Pero también una sentencia. Lo dejé en su coche. Un beso robado en el asiento trasero. Y volví a mi piso solo. El corazón latiendo como un tambor de desfile. La adicción se intensificó en las semanas siguientes. Navidad llegó como un vendaval de luces y villancicos. La feria de luces en el centro, un carnaval de normalidad que me excluía. En la cena familiar. Mi padre bebió demasiado tinto y soltó: Tomás. ¿Sigues solo? ¿Eres un maricón o qué? Que no traes ni una amiga. La mesa se congeló. Mi madre tosió. Carmen palideció, ahora con anillo de casada. ¿Y yo? Yo me levanté. La silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Papá. ¿Basta? Mi voz era acero. Pero por dentro. Temblaba. El río. Achispado. Es broma. Hijo. Relájate. Pero no era broma. Era la verdad que flotaba en el aire. Esperando explotar. Carmen me siguió a la cocina. Donde lavaba platos con furia. Lo siento. Tomás. Es un idiota. La abracé. Oliendo su perfume de jazmín. El mismo de la boda. Tú lo sabes. ¿Verdad? Sobre mí. Sobre Héctor. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Lo sospecho. Y duele. Hermano. Pero te quiero igual. Igual. La palabra era un consuelo a medias. Esa noche. Héctor me escribió: ven a casa. Carmen duerme. Fui. Como un ladrón en la noche. Escalando la verja de su piso en el Limonar. Dentro. Era un santuario de pecados, su cuerpo contra el mío en la cama de invitados. Susurros ahogados en la oscuridad. ¿Te necesito? Gemía él. Y yo me perdía en él. Olvidando el mundo. Pero el precio se cobraba. Mañanas de culpa. Donde me miraba en el espejo y veía un traidor. Al ejército. A mi hermana. A mí mismo. La humillación se volvía interna, cada mirada de mi padre. Cada silencio de mi madre. Cada foto de Carmen y Héctor en redes sociales. Málaga. Con su sol eterno. Me parecía ahora un horno que me cocía vivo. Y el volcán. Ese que había sentido en la boda. Empezaba a rugir bajo la superficie.
El secreto se volvió una bestia que nos devoraba por dentro. Un lobo al que alimentábamos con noches robadas y promesas susurradas en la penumbra de Málaga. Cada encuentro con Héctor era un riesgo calculado. Como una misión en territorio hostil, el Parque de la Concepción al atardecer. Donde los eucaliptos ocultaban nuestros besos, el muelle abandonado de noche. Con el mar como único testigo de nuestros cuerpos entrelazados contra la barandilla oxidada. Él era adictivo. Su piel salada por el sudor del deseo. Sus manos que mapearon cada cicatriz mía como si fueran tesoros. Eres mi capitán. Murmuraba. Y yo me rendía. Olvidando por un momento el uniforme que me asfixiaba. Pero la realidad era un verdugo paciente. Carmen empezó a notar las grietas. Una mañana. Después de una noche con él. Me llamó. Tomás. ¿Puedes venir? Necesito hablar. Su voz era un hilo frágil. Y fui a su piso, el de ellos. Ahora un campo minado de fotos de boda en las paredes. Me recibió en bata. El pelo revuelto. Ojeras que delataban noches en vela. Siéntate. Es sobre Héctor. Mi corazón se detuvo. ¿Lo sabía? Ella sirvió té de hierbas. Sus manos temblando. Últimamente está distante. Dice que es el trabajo. Los barcos. Pero. Lo siento. Hermano. ¿Cómo se amara a un fantasma? Quise confesar. Arrojarlo todo sobre la mesa de mármol como un sable desenvainado. Pero las palabras se atoraron. Quizás sea estrés. El matrimonio es complicado. Ella rió amarga. Lágrimas rodando. Complicado. Sí. Como tú y yo. Tomás. Siempre protegiéndonos mutuamente. La abracé. Oliendo su champú de vainilla. Y salí de allí con el alma en jirones. ¿Cuánto tiempo más podíamos bailar en este filo? La presión familiar se cerraba como una trampa de acero. Mi padre. En una de sus visitas a la base, orgulloso de su hijo militar. Me llevó a un bar de veteranos en El Palo. Cervezas frías y anécdotas de batallas pasadas. Pero pronto viró al personal. Tomás. Mírame. ¿Tienes 34? Sin mujer. Sin hijos. ¿Qué pasa? ¿Eres de esos invertidos que salen en las noticias? La palabra cayó como una granada. El bar se cayó. Ojos curiosos sobre nosotros. Tragué saliva. El espumoso bajando como ácido. Papá. No es asunto tuyo. Pero él insistió. Voz baja y furiosa. Lo es. Eres mi sangre. No mancharás el nombre Ruizcón. ¿Eso? Encuentra una mujer. O aléjate. Salí tambaleándome. El sol de mediodía cegándome. En el coche. Llamé a Héctor. Necesito verte. Ahora. Nos encontramos en una cala escondida cerca de Marbella. Un rincón de rocas y espuma donde el Mediterráneo rugía indiferente. Él llegó en su jeep. Arena en las ruedas. Y me abrazó sin palabras. Cuéntame. Dijo. Mientras el sol se hundía en el horizonte. Tiñendo el agua de fuego. Le conté todo, las palabras de mi padre. El dolor de Carmen.
La culpa que me carcomía como óxido en el cañón de un fusil. Él escuchó. Su mano en mi nuca. Masajeando la tensión. Huiré contigo. Tomás. Dejaremos Málaga. España si hace falta. Palabras valientes. Pero huecas. ¿Huir? De la Legión. De mi hermana. ¿De la vida que habíamos construido sobre mentiras? El sexo que siguió fue salvaje. Desesperado. Cuerpos chocando contra la arena como olas en tormenta. Pero al amanecer. La realidad volvió. Fría como la brisa matutina. El turning point llegó como un obús inesperado. En la feria de Málaga. Ese torbellino de casetas y sevillanas que transforma la ciudad en un carnaval de excesos. Era abril. El aire cargado de pólvora de verbenas y aroma a pescadito frito. Mi familia al completo, mi padre con su traje de flamenco. Mi madre con mantón bordado. Carmen y Héctor radiantes en sus trajes de faralaes. Yo. De paisano. Sentía el peso del secreto como una capa de plomo. Bailamos. Bebimos rebujito en vasos empañados. Reímos por compromiso. Pero en una caseta abarrotada. Con el cante hondo retumbando. Mi padre me acorraló de nuevo. Ebrio de manzanilla. Mírate. Tomás. Solo. Como un lobo. ¿Por qué no bailas con una chica? Eres un hombre. Coño. Sus palabras atronaron. Y el silencio que siguió fue sepulcral. La caseta se cayó. Ojos sobre mí. Carmen palideció. Héctor se tensó a su lado. Y entonces. El obús, un primo. El mismo borrachín de la boda. Soltó, porque es maricón. Tío. Todos lo sabemos. La risa estalló. Un coro de hienas. Y mi mundo se fracturó. Vi a mi padre envejecer 10 años en un segundo. Su rostro una máscara de asco. Cállate la boca. Rugí. Pero era tarde. Carmen sollozó. Mi madre se tapó la boca. ¿Héctor? Él me miró con horror. Pero también con algo más, pánico propio. Salí corriendo. El bullicio de la feria un zumbido distante. El real de la feria un laberinto de luces que me cegaban. Corrí hasta el puerto. Donde los barcos de la feria flotante crujían. Y vomité en la acera. El rebujito subiendo como bilis. El dolor fue visceral, un puño en el estómago. El corazón rompiéndose en astillas. Me senté en el bordillo. La cabeza entre las rodillas. Y lloré como no lo había hecho desde niño. ¿Expuesto? Sí. ¿Roto? Absolutamente. ¿El secreto? Ese que había guardado como un tesoro maldito. Ahora era un estandarte de vergüenza ondeando en el viento malagueño. Héctor me encontró horas después. En mi piso. Donde me había arrastrado como un herido de batalla. Entró con llave, le había dado una copia en un momento de locura. Y me halló en el suelo. Botella de whisky en la mano. Tomás. Dios. Se arrodilló. Me abrazó. Pero yo lo empujé. Vete. Todo esto es por ti. Por nosotros. Mis palabras eran veneno. Y él las bebió. No. Es por la cobardía de todos. Incluida la mía.
Lloramos juntos. Cuerpos temblando en la penumbra. El mar visible desde la ventana como un espejo de nuestra tormenta interna. Esa noche no hubo pasión. Solo silencio roto por sollozos. Me sentía entumecido. Un cascarón vacío. El capitán reducido a un soldado raso de emociones. Al día siguiente. El infierno se desató. Mi padre llamó. Voz como grava. No vuelvas a casa hasta que arregles esto. Eres una vergüenza. Mi madre. En un susurro, hijo. Perdóname. Pero él tiene razón. Carmen. Ella no llamó. Solo un mensaje, necesito tiempo. El ejército. Mi refugio. Se volvió trampa, rumores en los barracones. Miradas evasivas en los briefings. Un superior me citó, Capitán Ruiz. Mantenga la compostura. Esto no afecta su carrera. Aún. Afectaba todo. Me movía como un autómata, duchas frías para ahogar el pánico. Carreras por la playa al alba para exorcizar la rabia. Héctor intentaba contactar. Pero lo bloqueé. ¿Para qué? El daño estaba hecho. La parálisis me envolvió como niebla de la bahía. Días en cama. Mirando el techo agrietado. Reviviendo la escena en la caseta, las risas. El asco en los ojos de mi padre. La traición implícita en el silencio de Carmen. ¿Valía la pena el amor por esto? Málaga. Que una vez fue hogar. Ahora era exilio. Pensaba en desertar. En un billete a cualquier parte, Berlín. Quizás. Donde los hombres como yo caminaban de la mano sin miedo. Pero el uniforme me ataba. El honor un grillete. Y en el fondo. El vacío, sin familia. Sin Héctor. Sin mí mismo. El dolor había pasado de agudo a sordo. Un zumbido constante que me dejaba inmóvil. Esperando el siguiente golpe. El zumbido se convirtió en una niebla espesa que me aislaba del mundo. Como si Málaga se hubiera envuelto en algodón y yo flotara en su interior. Intocable pero ahogado. Pasé semanas en piloto automático, informes en la base garabateados con mano temblorosa. Comidas solitarias en tabernas del centro donde el camarero ya no preguntaba por mí, señora. Noches en vela mirando el techo mientras el tráfico de la Alameda era un rumor lejano. Héctor intentó romper el muro, flores en la puerta. Mensajes que borraba sin leer. Una llamada que contesté por error. Tomás. Por favor. Hablemos. Su voz era un hilo desgarrado. Pero colgué. Hablar equivalía a sangrar de nuevo. Y ya no me quedaban vendas. Carmen fue la primera en asestarme el golpe de gracia. Llegó un mediodía de mayo. Cuando el sol malagueño ya quemaba como venganza. Golpeó la puerta con insistencia. Y al abrir. Su rostro era una tormenta contenida, ojos hinchados. Labios apretados. Déjame entrar. Hermano. O te juro que grito. Entró. El piso oliendo a café rancio y abandono. Se sentó en el sofá deshilachado. Yo de pie como en formación. ¿Lo sé todo? Soltó. Sin preámbulos. Sobre ti, Héctor. Lo encontré, mensajes. Una foto en su teléfono. Tú. Desnudo. Sonriendo como si el mundo fuera tuyo. El aire se espesó. Y yo me hundí en una silla.
El mundo girando. ¿Desde cuándo? Ella sorbió lágrimas. Semanas. Pero la feria. Eso fue la confirmación. Mi marido. Mi hermano. ¿Cómo pudisteis? Sus palabras eran dagas. Cada una clavada con precisión militar. Le conté todo. O lo que pude, el roce en la barbacoa. La confesión en la boda. Las noches robadas que empezaron como consuelo y terminaron en traición. Lo siento. Carmen. No quería herirte. Ella rió. Un sonido quebrado como cristal. Herirme. Me destrozasteis. Pensé que Héctor me quería. Que éramos reales. Se levantó, paseando como un animal enjaulado. ¿Y tú? Tomás. Siempre el fuerte. El protector. ¿Por qué no me dijiste? Podríamos haber. No sé. ¿Hablado? Hablado. La palabra era ingenua. En nuestra familia. Hablar de eso era tabú. Un susurro que se ahogaba en vermús y silencios. La confrontación escaló. Voces alzadas en el piso que amortiguaba el eco del mar. Eres mi hermana. ¿Cómo podía contarte que amaba al hombre que ibas a casar? Ella se giró. Furia en los ojos. Amor. Eso no es amor. Es egoísmo. Me robaste mi futuro. Golpeé la mesa. El café salpicando. Tu futuro era una mentira. Él te quiere como amiga. Carmen. Yo lo amo de verdad. Silencio. Ella se derrumbó en llanto. Y yo la abracé. Pero esta vez ella se apartó. No me toques. Necesito divorciarme. Tomás. ¿Y tú? Aléjate. Por ahora. Salió. Dejando un vacío que el viento del balcón no podía llenar. Ese encuentro me rompió el numbido, reemplazándolo por una rabia pura. Un fuego que ardía en mis venas como el sol en el asfalto. Fui a ver a Héctor esa misma tarde. Irrumpiendo en su oficina en Los Astilleros. Donde el olor a soldadura y sal me golpeó como un recuerdo. Él estaba en su escritorio. Planos de barcos extendidos. Y al verme, se levantó pálido. Tomás. Lo empujé contra la pared. Mi antebrazo en su pecho. Díselo. A ella. A todos. O juro que lo hago yo. Sus ojos. Esos verdes traidores. Se llenaron de pánico. No puedo. Mi carrera. La familia. Lo solté. Asqueado. Cobarde. Esto es lo que nos destruye, el miedo. Salí. El puerto un borrón de grúas y gaviotas. Y por primera vez. Sentí el turning point no como caída, sino como pivote. La decisión maduró en los días siguientes. Un plan forjado en el yunque de la desesperación. Hablé con un terapeuta militar. Un hombre discreto en la base que escuchaba sin juzgar. Capitán. El clímax de tu vida no es la humillación, sino la verdad. Verdad. La palabra era un arma. Organicé una cena familiar. No en casa,
sino en un restaurante neutral en el centro, el Pimpi. Con sus barriles de vino y paredes llenas de historia andaluza. Invité a todos, padres. Carmen. Héctor. Necesitamos hablar. Escribí en las invitaciones. Mi padre rechazó al principio. Pero mi madre insistió. Por la familia. Javier. La noche llegó como un veredicto. La mesa era un campo de minas, Carmen al lado de Héctor. Rígida como alambre, mi padre sorbiendo jerez con desconfianza, mi madre retorciendo el mantón en sus manos. Yo. Al frente. Con camisa blanca y pantalones oscuros. Sin uniforme por primera vez en años. Gracias por venir. Empecé. Voz firme como en un briefing. Sé que la feria fue un desastre. ¿Y lo de mí? Es verdad. Silencio de plomo. Mi padre gruñó. ¿Qué verdad? ¿Qué eres? Gay. Papá. Lo soy. Y lo he sido siempre. Las palabras salieron como balas. Rápidas y letales. Carmen jadeó. Héctor se inmovilizó. No paré. He vivido mintiendo por vosotros. Por el honor familiar. Por el que dirán en Málaga. Pero ya basta. Miré a Héctor. Directo a los ojos. ¿Y Héctor? Él siente lo mismo. Por mí. No por ti. Carmen. Lo siento. El caos estalló, mi padre tirando la copa. Vino rojo como sangre sobre el mantel, Carmen levantándose. Sollozando, mi madre cubriéndose la cara. Mentiras. Eres un traidor. Rugió mi padre. Pero yo me mantuve erguido. No. Papá. Soy tu hijo. Y merezco serlo entero. Héctor. Por fin. Habló. Voz temblorosa. Es verdad. Lo amo. Y la quiero a usted como hermana. Carmen. Pero. Esto es lo real. No hubo gritos. No un escándalo de película. Solo un quiebre silencioso. Como una ola que se retira antes del tsunami. Carmen salió primero. Sin mirar atrás. Mi padre murmuró, no te reconozco. Y se fue cojeando. Mi madre se quedó. Tomándome la mano. Hijo. Duele. Pero te quiero. Héctor y yo nos quedamos solos. La mesa un desastre de platos intactos. Lo hicimos. Susurró él. Y yo asentí. Exhausto. El clímax no fue glorioso. Sino crudo, un decir lo indecible. Un romper cadenas sin fanfarria. Solo el alivio de la verdad. Amargo como el jerez derramado. Fuera. Málaga nocturna nos envolvió, luces de la alcazaba parpadeando. El aroma a jazmín de los patios. Caminamos en silencio. Manos rozándose por primera vez sin miedo. Pero el precio se palpaba en el aire, divorcio inminente. Familia fracturada. Mi carrera en vilo. Aún así. Por primera vez. Respiré libre. El aftermath fue un paisaje desolado. Como las playas de Málaga después de una tormenta, conchas rotas. Arena revuelta. Pero con el sol saliendo implacable. Prometiendo renacer.
Carmen se mudó a casa de una amiga en el centro, iniciando papeles de divorcio con una eficiencia que me rompía el corazón. Me escribió una carta. No un mensaje, Tomás. El dolor es un mar que nos ahoga a todos. Pero el amor verdadero no miente. Te perdono. Pero necesito tiempo. Sé feliz. Hermano. La leí en la playa de Pedregalejo. El mismo sitio de la barbacoa fatídica. Y lloré con el mar de fondo. Olas lamiendo mis pies como absolución. Mi padre fue el más duro. Semanas de silencio. Llamadas no contestadas. Un vacío que dolía más que los gritos. Mi madre me dio. Visitándome con platos de migas caseras. Dale espacio. Hijo. El orgullo de los hombres como él es una cárcel. Una tarde. Él apareció en mi puerta. Sin avisar. Con una botella de fino en la mano. Hablemos. Gruñó. Y entramos al salón. Se sentó pesado, abriendo la botella con dientes apretados. Me equivoqué. Tomás. Verte así. Me mató. Pero eres mi sangre. No fue una disculpa florida, sino un reconocimiento crudo. Andaluz. Lo siento. Por las palabras. Por el silencio. Brindamos. El vino amargo en la garganta. Y por primera vez, vi al hombre detrás del patriarca, vulnerable. ¿Roto? Papá. Solo quiero ser yo. Él asintió. Ojos húmedos. Entonces sélo. Pero no me dejes fuera. No era perdón total. Pero era un puente. Frágil como el de Carlos Haya sobre el río. Héctor y yo navegamos aguas turbulentas. El divorcio lo dejó hecho trizas, noches de insomnio. Terapia en Cádiz con su familia pesquera que lo juzgaba en susurros. Pensé en irme. Me confesó una noche en su piso vacío, Carmen se llevó los muebles. Dejando ecos. Pero nos aferramos. Construyendo algo nuevo sobre las ruinas. Paseos por el monte de San Antón al alba. Donde Málaga se despierta con gallos y niebla, cenas en calas secretas. Comiendo sardinas asadas mientras hablábamos de futuros imposibles. Quiero un barco para nosotros. Soñaba él. Trazando mapas en la arena. Yo reía. Pero por dentro. ¿Sanaba? El ejército me dio un ultimátum sutil, mantenga la discreción. Capitán. Lo hice. Pero con orgullo, salí del armario en un grupo de apoyo para militares LGBT en Sevilla. Un círculo de hombres como yo. Cicatrices compartidas. La curación no fue lineal, sino un zigzag de avances y retrocesos. Hubo noches en que la culpa me despertaba sudando. Imaginando a Carmen sola en su nuevo piso, días en que mi padre evitaba mis ojos en las cenas familiares forzadas. Pero el precio se pagaba, él. En soledad y reflexiones alcohólicas que mi madre contenía, Carmen. En terapia que la fortalecía. Emergiendo como una mujer que bailaba sevillanas sola en ferias. Riendo con amigas. Estoy aprendiendo a amarme sin medias verdades. Me dijo en una llamada. Voz firme. ¿Y Héctor? Él pagó con su fachada rota. Perdiendo amigos superficiales pero ganando profundidad. Sus ojos ahora más verdes. Más vivos. Yo. Tomás Ruiz.
Encontré mi centro en lo pequeño, un café compartido en atarazanas con Héctor. Manos entrelazadas bajo la mesa, una carta a mi madre contándole de nuestra primera escapada a las Alpujarras. Donde dormimos bajo estrellas sin uniformes ni máscaras, un ascenso en la base. Ganado con sudor honesto. Málaga dejó de ser prisión y se volvió lienzo, sus calles empedradas testigos de besos públicos. Tímidos al principio. Luego audaces, el mar. Un espejo de mi paz ganada. No gané una guerra. Solo una batalla, la de ser. El final no es un lazo perfecto, sino un hilo suelto que invita a tejer más. Una mañana de junio. En la playa de la Malagueta, Héctor y yo caminamos descalzos. El sol alzándose como una promesa. Mira eso, dijo, señalando un barco en el horizonte. Velas hinchadas por el viento. Es nuestro. Lo abracé. Salitre en la piel. Y susurré, ¿y si el amor no es destino, sino elección diaria? Él sonrió, besándome lento. Entonces elegimos, capitán. Cada día. Y en ese beso, bajo el cielo infinito de Málaga, supe que el drama no termina. Solo evoluciona. ¿Valió la pena el dolor? Una pregunta que no responde el mar, pero que late en mi pecho como un sí rotundo. ¿Y tú, lector? ¿Elegirías la verdad aunque queme?